Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na kolejnej wystawie czasowej w Muzeum Rolnictwa imienia księdza Krzysztofa Kruka w Ciechanowcu. Dzisiejsza ekspozycja poświęcona jest historycznym i tradycyjnym strojom białoruskim, które od podstaw stworzyła i przygotowała artystka Kaciaryna Badanosawa. Pani Kaciaryna Badanosawa jest mistrzynią krojów historycznych i tradycyjnych strojów białoruskich oraz technik tekstylnych. O zabranie głosu poproszę teraz panią wojewodę. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło tutaj być razem z Państwem. Tym bardziej, że miałam już okazję poznać osobiście dzisiejszą tak naprawdę autora naszej kolekcji, którą za chwilę zobaczymy. No strój, wiadomo, nie od dzisiaj, że pełni bardzo ważną funkcję nie tylko dla kobiety, ale również dla każdego narodu. Jestem bardzo ciekawa dzisiejszej wystawy. Bardzo dziękuję za to, że ona odbywa się w tak pięknych pomieszczeniach i też naszą tradycję tutaj pokazujemy, więc tym bardziej jest mi miło, że to zostało połączone ze sobą. Bardzo się cieszę jeszcze raz, że jestem z Państwem. Życzę niezapomnianych wrażeń. Dziękuję ślicznie. Szanowne господарство, wiele cieszę się, że my сегодня спотыкаем się na открытии wystawy Kaciaryny Badanosawej «Строй». Это wystawa wielmi ważna dla nas. I niewypadkowo my zrobili jak pierwszą wystawę Centrum Białoruskiej Kultury w Białymstoku. Ona sięgaje u głęb białoruskiej historii, u rannie średniowiecza. Do pierwszej białoruskiej dzierżawy, polskiego miasta. Sięgaje u głęb białoruskiej tradycji, jeszcze do chrześcijańskiej. I tę tradycję my często pomnimy u siebie, moje pokolenie, a nasze baczki jeszcze lepsze. Bo my często tej tradycji baczymy. Ta wystawa tak samo niezwyczajna samo, że to wielmi osobista wystawa autorki i można сказать, что она показывает los białoruskich żołnierzy w ten współczesny, wielmi trudny dla Białorusów czas. I nadzieję się, że kiedy oglądacie tę wystawę, to będą u Was różne думки, jakie z nami podzielić, przejście w Centrum Białoruskiej Kultury. Na początku muszę podziękować wszystkim ludziom wspaniałym, którzy pomagali mi, którzy nie spali nocami w ostatnich dni, którzy dali mi możliwość być dzisiaj tutaj i przedstawiać swoje stroje, przedstawić swoją kulturę, swój kraj. To oczywiście, że najpierw Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku, pan Anatol Wałk i pani Ilona Karpiuk. Muzeum w Ciechanowcu, bardzo piękne, wspaniałe po prostu muzeum i wszyscy pracownicy tego muzeum jesteście aniołami. Dziękuję. Także ja chciałabym podziękować swojej rodzinie. Słuchajcie, ja jestem oskarżona, bo moja rodzina, moje dzieci, mój mąż dają mi możliwość
uczyć, haftować, spędzać czas przy igle, przy nitkach, zamiast tego, żeby może zrobić jakąś pyszną kolację. I ja bardzo wdzięczna im za to. Czasem у меня пытаются просто про меня говорить, наскільки має сенс то, що я роблю. Тому що ви всі ведаєте, що білоруси, множество білорусов вигнано зі свого краю. Ми не можемо вернутися додому. І, може бути, варто було б займатися чимось іншим. Може бути, варто було б проводити яку іншу діяльність, яка тут і зараз приносить більше користі. Але я, коли позавчора до 2 години ночі стояла тут у музеї і працювала свої строї, я подумала, що мені, в принципі, нема чого соромитися, тому що то, що я роблю, я завжди керуюся внутрішнім гэтым компасом, наскільки це корисно, коли не зараз, то в будущем, наскільки це прославляє мою родину, мою землю, мой край, мой народ. І я думаю, що я ось ці 2 дні в музеї відкрили мені то, що ненормально пройшла в це життя. І може бути, щось ще буде у іменно далей цікаве. І живе Білорусь! Звісно! Зараз усе так просто. Ось зло, а ось тут добро. Не важно, якого ти росту, і кульки тебе готов. Не важно, хлопець, мужчина, женщина, ці навіть дитя. Кривдою твоєю яйчина себе виживає стяг. Не важно, хлопець, мужчина, женщина, ці навіть дитя. Кривдою твоєю яйчина себе виживає стяг. Чуєш на всіх завуках, цькують нас ніби вовком, як ми не знайшли притулку, як стали слабими знов. Наші сльози їх їжа, а наші кости гной. Нас тоже гвалтують, режуть, як ми дарували бой. Наші сльози їх їжа, а наші костки гной. Нас тоже гвалтують, режуть, як ми дарували
To ja tylko tak symbolicznie, żeby zostało coś jeszcze. Tak prosto. Szanowni Państwo, ja mam honor przedstawić tę wystawę w Waszej pomocy. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że przyszliście, że zdążycie to obejrzeć. Zaczynamy od menocera, albo jak mówią po łacińsku. To jest cały taki starszy strój. Sama starsza kobieta z tym, którzy przedstawiony na tej wystawie. To strój zamożnej krymiczanki, Lejla z Polocku. Ja nie mogę powiedzieć, że tutaj jest dużo pracy. Sama drobniutka, sama ciężka praca, to praca złotej wstążki w witrynie. Kopia historycznego lwa. Fundament to strój krynicy.